2023-ni te·bring denderen. Iani ripengrang. Ian 2023-ni first time angade. Da·o cha·atgnok. Chia ekdom. Bijak song·e ripengrang. Jikti dongja saksan angade. Ga·sua. Nibo. Basakoni te·bring cha·na sika nakpimo. Ia bilsini skanggipa ian. Da·alde May jani 15 tarik, 2023. Ian skanggipa cha·e nikkujachim. Ia bilsi gitalnikode mo. Da·al cha·atna man·aijokmo. Nibo. Ten, ten, ten. An·tangni bilonge te·bring namnikaro, dakpile. Te·bring ga·sunika dakpile. Songchide te·bring cha·tinge milgipa sakangade amo. Turao te·bring man·a neng·aro, nagisa. Tip top. Chijok. Oh, chia ekdom. Maja, maja, maja. Maiba dalming. Maiba karek song·e na·kam. Ga·sua dania. Bani wak, bani be·en, bani matchu nangjamo. Te·bring cha·choko dongaia. Ripengrang, te·bring cha·a matchotjok, ia, bitchilajok, bia galatjok. Emne donga bijak song·e, nichengba sakantikon mitela, donatchengok video-ko. Bye bye.